Ca thar a jek kɛn wi̱cɛ. So ba guic cärɛ kɛ ɣöö dee go̱r dee kɛ jakä politician ba kɛ jek kɛ ŋuanɛ ti tɛ̈r kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ba go̱r ba gɔany wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ba wee wi̱i̱. Duɔ̱ɔ̱r gaarɛ cuɔrɛ ŋä yɔrä kɛ ŋän ka derɛ ka yɛ gä ka messenger ka yɛ gä cuɔrɛ ŋä yɔrä kɛ bɛ gä messenger kɛ ɣöö mi cɛ guic duɔ̱c yɛn lɔrä bɛ gä messenger. White Army ka luɔtdɛ ka yɛ jɛ kɛ ɣöö di kɛ ɣöö kɛ caap ca wä ba gɔany kä international liɛŋɛ jɛ gɔany yɛn wä raan pärɔ piny gɔ̱a̱rä kɛ piny in ti̱ti̱ run banɛ ruac thi̱n. Ca ɣɔn kɛ gɔany kä international community muɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ thäm kä ɣöö jɛn ni White Army ɛ terrorist. Ca wä jiɛ White Army ciɛ terrorist kɛ ŋuan ni cieŋ ti gaŋ kɛ ni ciëndiɛn. Ca kɛ prove wrong. Ca kumɛ Kiir ca prove wrong. Ca rɔ nyɔk kɛ jiɛɛn kä wä kɛ nɛnɛ ɛ White Army puɔ̱nydɛ kɛ gaat ti nyin tiɛnä. Kɛ gaat ti nyin tiɛnä. Ca jiɛ ca White Army ca gɔany kɛ gaat ti nyin tiɛnä. Ti la muɔc kɛ ni kɛ taap. Ja kɛ yow raar ji̱ raar ba kɛ muɔc kɛ taap. Jiök kɛ math kɛ taap kɛnɛ kɔaŋ. Ɛ kɛ ca gɔany ti lɛr yɛ ti kɛ ti ca gɔr. Ko run kɛnɛ muɔl bä kɛ nyɔk kuën yɛn a math ko kɛnɛ ti ca gɔr kɛn. Ɛ kɛn kumɛ kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Lap ja̱a̱ŋ ti män ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ya ca na gɔany ɛ kɛn. Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ca na gɔany ti tɔ ja̱a̱ŋ. Ca wä gɔr kɛnɛ kɛ gaat ti nyin tiɛn la muɔc kɛnɛ kɛ taap. Ɛ ji̱ raar. Ɛ ji̱ raar muɔc kɛ taap. Ɛ jakä kɛ mäth kɛ taap yi ko yɔŋ kɛ kɔaŋ. Ɛ kä muɔc kɛ kɔaŋ. And then bi wä ko̱o̱r kui̱c kɛn mi lɛr kɛnɛ. Ca ɣɔn kɛ gɔny inɔ ɛ jɛn White Army inɔ. Ci nɛ wä ca wä clean ca wä ci NGO ni wä ca kɛ wä jiök White Army bä kɛ gaat ŋuan ti gaŋ kɛ ni cieŋ. Cikɛ nɛy ti math kɛ taap ɛ kɛn kä cikɛ nɛy ti yɔ̱a̱ŋ kɔanɛ kä cikɛ nɛy ti out of law ti kɔn mujrimin ti kɔn la kual kɛ nyin nath kɛ nɛy ti ni ciën ɛ kiɛn. Tekɛ nɛ kɛ ɣɔɔkiɛn gaŋ kɛ nɛ ɣɔɔkiɛn kɛn detkiɛn kɛ manɛ kiɛn ca kɛ wä jiɔnɔ muɔ̱ɔ̱ŋ ɛŋɛ kɛ thɔm. Ca kɛ wä jiɔnɔ. Ca bi nyɔk jiäk ci NGO ni gɔ̱r kä ci na diaal gɔ̱r ni gɔ̱r kɛ thuɔ̱k ca jiɛ White Army nyuurɛ gaŋ ni cieŋ ɛ ŋuɛt cɛrɛ kɛ ɛn raan. So cɛ kɛ lɛn ni nyɔn a ga̱y. Ca ɣɔn kɛ gɔnyɛ kɛn nɛnɛ White Army kɛ ji̱ raar ti kɔn kua ti kua organize kɛn. Kua organize raar. Ca kɛ thiec kä ji̱ raar mɔ kua organize raar kua irɛ cop di kɛ rɛc. Cikɛ lɛn wä nyɔn a ga̱y. So ŋɔa diaal ca kɛ ɣɔn ɛ kɛn mɔ ɛŋɛ kɛ thäm. Ŋɔa diaal ca kɛ ɣɔn ɛ kɛn kä ɣöö dee White Army dee gɔny. Ɛ dee wen ɛnɛ ɣee kɛn kɛ nɛy ti thi mi ŋi̱c kɛn ca wee cikɛ gɔ̱a̱r kɛ nɛy ti ɣalɛ ca wee jiɛ White Army tɛn kɛ gɔ̱a̱r ca tha̱a̱ŋ kɛn wee interview ni ci ruac ni kɛ thok Liŋli̱th ni ca jiɛ tɔ nɛy ti thuɔ̱k ni kä university ni gaŋ kɛn cieŋ kɛn. Cɛr kɛn kɛ ɛn ram mɔ mɔ ŋuɛt mi gaŋ cieŋ. So all those things ca kɛ ɣɔn ɛ kɛn. Under White Army kɛ dee White Army dee attack cikɛ fail. Mi ca guiyɛ kɛn in ja̱a̱ŋ ci ku fail cikɛ wä kuanɛ ben kɛ wä kuanɛ kɛ jiɔn ɛ gaarɛ banɛ ruay. Banɛ ruay kɔn yɛn White Army bi na ruay kɛ yɛ. Yɛn dee ti kɔn tia wä ni bi na ruay kɛ yɛ. Kɛl ɛn kulɛ ben ŋäraar mi go̱rɛ bia share yɛn wä diaal share jɛn video mi wi̱c yɛn walɛ nyɔɔk kɛ share kɛ naath. Ram mi naan in ci mɔ mäthdɛ bia share kɛ jɛ ram mɔ mäthdɛ nyɔɔk share kɛ mäthdan dee diɛn. Ɛn wä nɛnɛ White Army puɔ̱nydɛ. Bɛ te thi̱n kɛ nuɔɔrä. Bɛ te thi̱n man dɔ̱ŋ. Ciɛ duŋ Dɛn Tuaŋ, ciɛ duŋ Aliza Lok, ciɛ duŋ Jɔn, ciɛ duŋ Peter, ciɛ duŋ Lual, ciɛ duŋ Luɔl, ciɛ duŋ Garwec, ciɛ duŋ Garjaŋ, ciɛ duŋ Matai, ciɛ duŋ Garwec, ciɛ duŋ Nyɛjal, ciɛ duŋ Nyakumɛ, ciɛ duŋ Nyajuɔk, ciɛ duŋ Nyatuay, ciɛ duŋ ɛn raan. White Army ɛ nuɔɔr. Ŋut ɛ dap kɛ jɛ. Ko̱r mɛ ko̱r ba dap gaat. Mi ca jiɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɣöö ko̱r mɛ ko̱r mɛ ba dap gaat kä ko̱r mɛ wɛ kɛ wä. Ko̱ ɛn gat ɛmɛ ca gua̱n nä bɛ piith bɛ la raan bɛ gua̱n col. Ɛn gat ɛmɛ ca man nä bɛ piith bɛ la raan bɛ man bɛ col. Ɛn gat ɛ ca gua̱n lenɛ nä bɛ piith bɛ la raan bɛ gua̱n lenɛ bɛ col. Ca wä nɛ kɛn ɛ duŋ ji̱ raar. Ji̱ raar ɛ kɛn kɔn muɔc kɛn a kua duɔl lɛl ɛ kɛn. Ca ji̱ raar ji̱ luäk, ji̱ raar luäk kɛn rɔ luäk raan raandɛ. Thilɛ organization mi ca lɛl mi a duɔl yio̱w. Mi ci yio̱w kulɛ ja̱. Kä organization mi yio̱w kɔ tɛ mäc ti kok kɛ White Army. Ca wä jiɛ mɔ kac. Cikɛ wee kɛn kok kɛ mäc ji̱ raar. Ca kɛ jiɔ ni evidence kun. Ci wä wä thi gua̱a̱ mi jiɛ kɛ warɛga. Mi ca wee ca mäc wä kɔ raan mi raan White Army. Thil kɛ. So ci ku ben kä wä nɛ nɛ kɔn a banɛ wä rɛydɛ, White Army banɛ wä dee rɛydɛ. Kɛn ja̱a̱ŋ. Min kualɛ ben ŋä min kualɛ bä kuën jɛ yɛ. Cikɛ duɔl pan kɛnɛ panɛ jɛ. Ɛn Dɛŋ kɛnɛ Kiir kɛ ŋa̱ni wä guayam banɛ jɛ dɛ banɛ cuɛ rɛy dɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Banɛ wä dɛ. Ci buɔ̱m ɛ tet. Ɛ tet kɛn lät dɛ kɛ wä nɛ guayam mi wa dɛ. That mean ci Nuɔr cɛ thil power kɛn nɔ. But ca bi luäŋ ɛ kɛn kɛ White Army cɛ mi cɛ lar yɛ. Ca kɔ da̱a̱ dhuɔl mɛ wä dhuɔl mɛ wä lɛl bi dhuɔl mɛ rɔ nyɔ piɛth bi mɛ lɛl bi mɛ rɔ nyɔ ben bi mɛ lɛl bi mɛ rɔ nyɔ ben ca kɔ rial kä gɔaa. It's not a share organize cɛ kɛ ta̱a̱ dala tekɛ brigade ba America ŋu ba America organize cɛ ti kɔ la America White Army ca mɛt ko Nuɔr. Kä ca liŋ ba kɛn ji̱ rɛc. Mi cia bä di guɛ ambassador kɔn pay kuany ambassador kɔn pay kɛn diaal. 90% kɛn diaal kɛ ja̱a̱ŋ. Ambassador bi ta South Sudan dee kɔ kɛn ja̱a̱ŋ rɔ kɛn kɔn dee kɔ ci gɔ̱a̱r kɛn kɛ rɔ̱diɛn. 90% kä ambassador ti kɔn in ca kuany kɛn diaal kɛ ja̱a̱ŋ. 90%, 99%, 1% gar wani gɛ kɛ ŋa̱t diɛ nɛɛr wä bäth kɛn kɔn in guɛl kɛ kɛ. 99.9% kɛn diaal kɛ ambassador kɔn in ca kuany kɛn diaal. Ma yɔ̱ŋ kɔn a kiɛn gat kɛ bi nɔ ma yɔ̱ŋ kɔn a kiɛn ca kuany. So mi ci bä di guiy jɛ nɔnɔ bɛ kulɛ kumɛ di. Kumɛ kuay ni thok duël kɛl na diaal dee ku kän thikɛ gɔ̱a̱r thok duël diaal. Dee ku te dee ram kɛ ram kɛ ram kɛ thok duël na diaal 90% diaal dee kɛ la ja̱a̱ŋ kɛ diaal dee ci gɔ̱a̱r. Kɛ ba no jɛn ku tɛr kɔn ŋuanä. Ɔ min bia liŋ ɛn yɛn ji̱ Jubɛ. Mi wɛa jiɛ run ɛn video dee mɛ mi kɔ te thaŋ ku tian nin ɛn tädi. Mi wɛa jiɛ run video dee mɛ mi ciar jɛ kɛ ji̱ Jubɛ jɛ liɛŋ kɛ kɛn. Min bia liŋ ɛn yɛn jɛ kɔn tiak yɛn ja̱a̱ŋ liɛŋ ɛ jɛn jɛ wun ji̱ dun yɛn ja̱a̱ŋ ɛn ɛ bä lar yɛn. Liɛŋä jɛ yɛn ja̱a̱ŋ a jɛ wä ni ji̱thdun. Amanä yɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn in muɔc ja̱a̱ŋ support. Ko tɛkɛ ja̱a̱ŋ mi muc ni ja̱a̱ŋ support. Ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋä. Yɛn ja̱a̱ŋ ja̱a̱nɛ. Ala kuany ja̱a̱ŋ ti kɔn in cɛr jɛ ja̱a̱ŋ ja̱a̱nɛ. Liɛŋä jɛ gɔaa jɛ wä ji̱thdun. Kɔn mi wiaa go̱o̱rä banɛ ruac. Tɛ ruac mi bia kuɛn kɛ White Army. Ŋäcni duɔ̱ɔ̱p in ilat ni jɛ. Santino Deng Wol kɛnɛ nɛɛkɛ mi wa bi di go̱o̱r kɛ White Army kɛn. Mi wä kɛ cop kɛnɛ yi banɛ ruac. Ŋäcni min bi ni lar kɛ yɛn wä ri cuɔr dual. Ma wä mɛrɛ ci wa ci mi aŋ caŋ bi jiɔn ani kɛ ca wä tɛk White Army mi duɔl kɛ ca jiɔ thilɛ White Army mi duɔl kɛ. Jɛn ɛ cia duɔl a ko bä nɛn. Duɔl Nuɔr bi di̱t ca duɔl mɛ ci na diaal jal kɛɛlɛ. Duɔl opposition diaal kɔn ca duɔl mɛ ci opposition jal kɛɛlɛ cia ko nɛn. I̱ ca la America ca wä ci na duɔl kɛ White Army. Cäŋ a bɛ lar yɛ mɔ. A cä na duɔl kɛ kumɛ ci na ruac kɛ ja̱a̱ŋ ɔ. Cɛ kum ci na ruac kɛ ja̱a̱ŋ ɔ bɛ jiɔ Nuɔr ɛ yɛ. Bi na ruac kɛ ja̱a̱ŋ. Ko ci duɔl nɛy kɛ kum thilɛ kum duɔl nɛy. Thi dee mi duɔl nɛy. Duɔl nɛy kɛ ja̱a̱ŋ. Cäŋ a bi ja̱a̱ŋ wee Nuɔr ɛ banɛ duɔl ɔ. Bɛ jiɔ Nuɔr ɛ ca kɔn go̱r ɛ ja̱a̱ŋ. Bɛ lar yɛ. Bɛ jiɔ Nuɔr ɛ ca kɔn go̱r ɛ ja̱a̱ŋ. Bɛ jiɔ Nuɔr ɛ ca kɔn go̱r ɛ ja̱a̱ŋ. And then bɛ kɔn lar mi go̱o̱r ɛmɔ. Kä bia nɛn la biɛn wä diaal wä lar kɛ ja̱ŋ a jɛ nɛn kä ca lo̱c yɛn ɛ kɛn White Army na kɛn Nuɔrä. Bia liŋ. Ca bi tɔ̱w yi wa lɛl kɛ piny ba lɛl kɛ piny lɛl kɛ piny tɛkɛ duɔl lɛl kɛ piny ca bi jɛ mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm ca bi jɛ. Cuɔr rɔ mɛk. Nuɔ̱ɔ̱r nan ci nɛ kɔ kä ci nɛ ko̱ran. Ci nɛ kɔ kä ci nɛ ko̱ran. Kuɔn Nuɔr bɛ te thin for life. Cɛ mi kɔn ɛ mi ba cam mi ba cam lap kuɔn nɔ. Dhɔ Nuɔr mi nan ci nɛ kɔ. Kɔn ga Nuɔr White Army nɛ lɔc a dɔŋ dhɔ Nuɔr nan ci nɛ kɔ. Tɛ pa̱ny cɛ kui̱ kɛ differences kä ŋuanä. Jiɔkɛ na yɛn ŋuanä ci nyɛ ŋu bia cuɔ̱ŋ dhɔru ŋuanä ci nyɛ ŋu bia cä wä thi̱n tɔ dial. Nɛn kɛ social media cä la wa thi̱n cä kɛ la luɔyɛ. Ko ti kɔn tram kɛ frustration dɛ. Mɛ go̱o̱rä bɛ kuth na bɛ na däk kɛ jɛ bɛ White Army däk kɛ jɛ bɛ Nuɔr däk kɛ jɛ. Bi kulɛ cunh rɛc. But ca bi jiäk kɛn. Ko nɛn kɛ ti dial kɔn mɛn gaat Nuɔr ti kɔn ŋɛ̈ny kɛ ɣöö ŋa ɣöö ciŋ lel nɛn ŋa kueth na lial kɛ ŋu cä la luɔyɛ ni kɛ. Ko ti kɔn kɛ ti te community na wän. A cäŋ canɛ gɔw can te na community la nyuɔn dhɔra kɔrɛ ni thɛ ŋot te ruac cäŋ nɛn duel ta thi̱n tekɛ ruac ni. Cäŋ nɛn duel ti thi̱n tekɛ ruac ni. Cäŋ nɛn cieŋ ti thi̱n tekɛ ruac ni. Cäŋ nɛn gaat ku thi cɔw bä ti kɛ ruac ni. Cäŋ ti kɛ cɔw bä ti kɛ ruac ni. Ti kɛ ciek ti kɛ ruac ni. Ti kɛ gaat ti kɛ ruac ni. Nɛn gaat kärɔ̱diɛn ti kɛ ruac ni kɛ kɛn. Te di go̱r kɛ kɛn. A lot of things ti cɛ cikɛ nyi ram kɛl. Lakin dhɔr community lap dhɔr ni nuɔ dhɔr. Ca kɔk kɛ duŋ kä ɣöö ci tëk dhuruf dee kɛ yi te mashakil ni. Ci cieŋ dee mɛn kɔk kɛ jɛ. Ci cieŋ dee kɔk kɛ ba i̱ mu yio̱k ba i̱ mu position bɛ thuɔ̱k position. But cieŋ cɛ bi thuɔ̱k. Position bɛ thuɔ̱k. But cieŋ cɛ bi thuɔ̱k. Ji̱n bi thuɔ̱k bi jiɛɛn ba bi guäl a gaatku. Ɛ Ɛŋu bi gar ya bi gar ku pal cuɔyɔ kɛ bi gar dämuɔr pal cuɔyɔ ŋu la riɛk kä ji̱ mɔ. Ko ŋa̱t ti bi ben ti thim ŋäc kɛnɛ. Ciɛ mi te kɔn ti a lat kɛ 7 kɛnɛ i̱ te kɛnɛ 6 ni te ti ŋuan i̱ ŋuan kuɛ kɛ. Ti ci bi la victim ni thin. Tin ca ka̱p thɛk ɛn dan dee kɛ thuɔ̱k. Ca nɛ bi nyɔk kɛ nyɔw ɛn ɣöö ba ŋɔa ba kɛ päl bikɛ leny cɛ rɔ bi nyɔk kɛ tuɔɔk. Ma gɔ̱a̱r canɛ gɔ̱a̱r. Ɛn Western world mi anɛ ben thi̱n mi la ben ja̱ŋ thi̱n kɛ rɔ mi dan tap ɛn Western world canɛ ben thi̱n. Mi la ben ja̱ŋ kä wunɛ nɛ mi dan ja̱ŋ ɛ jɛn ilɛn ni jɛn lanɛ ma ɛ dee gɔwnɛ ma ɛ politics gɔwnɛ ma ɛ PhD in tekɛ kɔn ma ɛ master tekɛ kɔn ma ɛ psychology tekɛ kɔn tanɛ kɛ everything. Mani pɛl pɛl kɛnɛ thi̱n, nyiri pɛl pɛl kɛnɛ thi̱n, dhɔli pɛl pɛl kɛnɛ thi̱n. Thilɛ ma dak kɔn. Ca na bi pär kɔ bi na wä kɔ a ji̱n dɔ̱ŋ tëë mi leny kɛ kɛ na ŋän thim leny kɛ yɛ mi di bi pany ɛ nuɔrɛ kɛ wä ŋän ɛ mi ruacɛ kɛ ciöt yɛn kɛ ruacɛ kui̱ wa ya mi ŋän ɛ bä nuɔrɛ bä kɔ a cia bi jiɛn. Min kua̱ la̱r yɛ jɛn ɛn. Mi go̱o̱rɛ ɣöö banɛ ruac liŋ a jɛ gɔaa jɛ wä ji̱ duny in ja̱a̱k kɛ ji̱ Jubɛ. Mi go̱o̱rɛ ɣöö banɛ ruac tɛ ruac in banɛ kuɛn. As a kɔn nuɔrä ti cɔal in nuɔrä ti ruac jɛ kɛ yɛ thi̱n ti. Mi go̱o̱rɛ jɛ ruac kɛ yɛ mɛ jɔw nuɔrä ci ruac ni jɔw däŋ in deŋ a jɔw nuɔrä. Mi go̱o̱rɛ ɣöö banɛ ruac ɛ gɔaa banɛ nyuurɛ banɛ ruac ɛ gɔaa. The first thing in bä la̱r yɛ min te lɔcda kɔn nuɔrä diaal kä te wi̱i̱da kɔn nuɔrä diaal. Liɛŋɛ jɛ ɛ gɔaa. A cäŋ ram mä kecɛ mar kɛ ŋä mä ket te dul mä ta̱a̱ thi̱n ɔ ŋäc jɛ nɛ bä la̱rɛ. Ko tɛ lɔcdɛ ni wän ko la nɛy ni mi ci lɔc niɛn ni thiäŋ ci ni la ni baŋ. Ta̱a̱ kɛ man gat ta̱a̱ gat kɛn wä lɛ ta̱a̱ gat ɛn ko̱r. Mɛ jɛn go̱o̱r liɛŋdɛ nɔ ta̱a̱ gat ɛn ko̱r, ɛn ko̱r ɛn piny ɛmɔ ta̱a̱ gat thi̱n. Ɛn Nathir ta̱a̱ gat thi̱n, ɛn Kobɛ ta̱a̱ gat thi̱n, ɛn Bintiu ta̱a̱ gat thi̱n, ɛn Pangak ta̱a̱ gat thi̱n. Mi go̱o̱r na gat kä. Mi go̱o̱r na ba cɔl gat ɛn tuaŋ gat thi̱n. Cäŋ ɛn Jubɛ du ta̱a̱ gat thi̱n. So gua̱a̱ la Däräŋ ta̱a̱ gat thi̱n, Kothi ta̱a̱ gat thi̱n, Rɛbɛk ta̱a̱ gat thi̱n, ɛn gua̱a̱ ta̱a̱ gat thi̱n. So ciŋä bi cɛny män rol buny ta̱a̱ gat thi̱n, cɛny yɛn bi jɛ ŋä nɔ bi ŋä jɛ gat ku kani. Ti te ŋä ti kɛ ti nyin tiɛn lɛ kɛn ti ti ŋot kɛ jɛlɛ kɛn ti ti yaŋ ne wä ta wä ko̱r yaŋ yɛ kɛn ti ti jɛlɛ kɛn ta̱a̱ ti di̱t bil tikä yɛ cu ta̱a̱ ti di̱t. Ta̱a̱ kɛ wunä kä ta̱a̱ kɛ män. Cu bi jiön ŋä wunä mɛ gat ku ka ti kɔn la nɛn ti kɔn nyin tiɛn ti kɔn kɛ ti nyin tiɛn kɛ dɛ kɛ kɛn ti kɔn kuɛt ti kɔn kɛ kuɛt. Mä ŋäc thoŋ nuɔr kɛ kuɛt ti kɔn ca la kɛ lat kɛn kɛ. Män kɛnɛ wunä ka piny kɛnɛ piny kɛ ji̱ kɛɛl kɛnɛ ko̱r kɛnɛ ita ko̱r. Ŋäcni ɛn ɛ walɛ mɛ ɛ jɛ lar ji̱ la maluma. Gaat ɛn tɔaŋ kɛnɛ thi̱n ko̱r. Dɛn tɔaŋ is not a easy man. Cä la nä kɛ ŋa̱dɛ ɛ kɛ tin te wän mɛ nyaadɛ mɛ nä kɛ gatdɛ mɛ nä kɛ gatdɛ mɛ nä kɛ thor nä kɛ ba kɛ thor nä nä. Cɛn jɛn. Gat cakɛ naŋ ko̱ŋä cakɛ naŋ liakä. Ɛ nuɔrä. Cakɛ naŋ ko̱ŋä a naŋ liakä. Ko̱kɛ gaatkä. Ci bikɛ luäŋ naŋni kɛ nyinkä bikɛ luäŋ naŋni. Cikɛ bä rap puɔ̱ny ni bikɛ luäŋ naŋni. So your question wä thiec ni ram ma daw wi̱cɛ kɛ jɛ. Cɛ ŋän dee tɔak ni mi thiec kɛ jɛ muɔyɛ kɛ kɛ thɔm cɛ dee tɔak ni mi thiec kɛ jɛ wä thiec radiɛn kɛ jɛ. Ŋä wakä puɔ̱ny. Mä go̱rɛ jɛ wä kɔn a banɛ ruac yɛn ja̱a̱ŋ. Bia ruac kɛ nuɔ̱ɔ̱r ti diɛl. Kä bia ŋa̱c ɛn ko̱r ɛmɛ banɛ jɛ lar di kä banɛ thodi kä bɛ wä thodi mä go̱rɛ jɛ. Ka thi̱n ni ti kɔn bia ruac kɛ. Tekɛ thi̱n kä nuɔ̱ɔ̱rä. Nuɔ̱ɔ̱r ja thi̱n. Nuɔ̱ɔ̱rä kuɛ ɛn ko̱r ɛmɛ kuɛ jɛ la ran ti kua ran ɛ kɛn ka thi̱n man kä wunä kä nyɛr ka thi̱n. Ɛ ŋa̱ jiɔn ɛ wala dee ŋä berɛ banɛ bɛ ruac. Yɛn dee jiɛn ŋän. Dee kɛ jɔl ɛ jal ɛ state ni diaal ma Canada ma USA na jiök garɛ ruac a lɛr ɛ jaŋ ɛ yɛn di. Ɛ dɛŋ ba dee ram ɛ ruac dee lar min te wi̱i̱ dee wun nɛnɛ ba lɛl di. Cɛ lar ŋän dee ŋä ruac nɛnɛ ba lɛl ɛn bä kop ɛn kä ruac bä wä dul kɛ ŋän kuɔr ruac ami. No ci ŋän a kuɔr ɛ ŋän ram mɛ ka bɛ nɛ nation. Ɛŋa ram mi ruacɛ kɛ ciöt nation cä ruac kɛ ciöt ɛŋän kä ruacdɛ dɛn taŋ go̱o̱r ni position biaŋ mɔ position bä ben dolä. Ɛ te pɛn biaŋ tem tikɛ bä ben dolä cɛ jɛ ni go̱o̱r ni jɛ you wrong. You misunderstand me. Ŋän muɔc ni my community represent tɛkɛ diaspora tɛkɛ piny thɔŋ mi tɛkɛ nikä muɔc ni community represent cä muɔc ni represent ŋän dɛn cɛ ŋän kä ruacdɛ. Ni muɔc represent cäŋ inani ca lar ɛ wä tɛkɛ mɛ ba lar kɛ ko̱r mɛ nyieeny kɛ nuɔrä kɛnɛ jaŋɛ. Amanä piny. Bɛ jäl ma piny bä kɛ jɔ ja̱ŋ go̱o̱r ruac kɔn yɛn di. Ja̱ŋ jɛn bɛ ruac kɔn. Ja̱ŋ jɛn go̱o̱r ruac kɛ kɔn bä kɛ jäl kɛl kɛl bä com ni duel lɛ kiɛn ma dɔŋ. Tia gat kiɛn na bä kɛ jɔ ja̱ŋ jɛn go̱o̱r ruac kɛ kɔn. Ɛ di ŋu lar. Bi dɔam mi di̱i̱t bɛ riɛt ɛ bɛ lar. Bi gar mi tɔt bɛ riɛt ɛ bɛ lar. Bi ciek bɛ riɛt ɛ bɛ lar. Bi ram mi kɛ̈ɛ̈ mi ca cɔwdɛ nä ram mi ca ba̱ny gaat. bɛ riɛtdɛ bɛ lar. Ram mi rɛɛt cua mi ca cɔwdɛ nä bɛ riɛtdɛ bɛ lar. Bi ram mi nan ca gatdɛ nä bi riɛtdɛ bɛ lar. Bi cie ca cɔwdɛ nä bi riɛtdɛ bɛ lar. Bi ram mi ca däman nä bi riɛtdɛ bɛ lar. Bi ram mi ca gua̱n nä bi riɛtdɛ bɛ lar. It's not about riɛtdɛ ɛn tɔ̱a̱ŋ kɛ ruaadɛ bɛ bä ruac kɛ yɛ kɛ ruac a bä ruac kɛ yɛ ruac mi te kɔn cia nɛ kiɛn ku thuk kɛ näk dee la ram kɛ. Kɛ dee la nɛɛrɛw. Kɛ dee lar kɛ Ji̱käny. Kɛ dee lar kɛ Pangak. Kɛ dee lar bäth kɛ rɛy lɔkä. Kɛ dee lar kɛ Bentiu kɔra. No, it's not. Ni cia nɛ kɛ 2013 ma cäŋ walɛ mɛ. Cia ni ti ŋuan cia kɛ thuk kɛ nä ni ti ŋuan kɛ rɛt kɛnɛ kɛ kɛm nä. Ba kɛ jäl ma kɛm nä ba kɛ wä thiec jaŋ go̱o̱r ruac kɛ kɔn. Kiɛ ba kuinɛ kɛ lɛp lɔrɛ wala wanɛ thin. Banɛ ruac kɛ kɛ. Ba ruac kɛ ja̱a̱ŋ. Ba ruac kɛ ja̱a̱ŋ kiɛɛr. Ba ruac kɛ ni ciɛ ben kɛ kɔn. No, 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 no. Cɛ jɛn. Nɛnɛ bɛ wänä kä grassroot. Nɛnɛ bɛ wänä piny. Bɛ ben nhial. Bɛ ben gua̱a̱mɛ te na thi̱n kä Western world ba jɛ lar ɛ nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ nyuur nuɔ̱ɔ̱rä gaarɛ. Ba mɛ ba lar kɛ ja̱ŋ ɛŋu bikɛ nyuur ɛ gɔ̱a̱r ba gɔ̱a̱r piny ɛ kɛn ba lar kɛ ja̱ŋ jɛn ɛn jɛn ɛn jɛn ɛn. Ram mɛ bi ben kä yɛ bä ruac yɛn ja̱ŋ Jubɛ mɔ bɛ ben kä yɛ kɛ paper mɛ gɔaa mɛ very clear mɛ ca lar ɛ Nuer Nation kɛ li̱w ruacda jɛn ɛn. Ci bi ben ram a nyuɔn nyuɔn a ben jɛ wala ŋän cɛ ku ben cɛ lar ŋän ŋän rar White Army ɛn ku White Army ɛ ŋän ŋän kapɛ White Army ɛ kapɛ mɛnɛ ɛ kapɛ Gudhɔr mɛnɛ ɛ kapɛ Yot kapɛ Pangak kapɛ Nasir kapɛ Köpɛ. No, change. That's not. You guys are wrong. Ko̱r ɛmɛ bɛ kɔn naŋ nɛ decade. Mi wiaa lieny dɛ wä kui̱c. But mi wiaa lieny dɛ ŋa̱c. Bakɔ rɔ thiec kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Bakɔ duɔ̱ɔ̱m ba lan nɛ jɛ. Bakɔ bɛ lar yɛ. Min go̱o̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ li̱w ɛ dɔaŋ nuɔ̱ɔ̱rä, ɛ ŋuan nuɔ̱ɔ̱rä, ɛ cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä, ɛ rɛɛt nuɔ̱ɔ̱rä, ɛ rɛɛt garä, ɛ rɛɛt cɔa, ɛ ram mi ci cuuc kä America mɛ, ram mi cuuc kä Australia, ram bi wä nyuur bi ciendɛ wä lar, ram ɛ tajir, ɛ businessman, business lady, ɛ ram mi tëëdi. Ba bɛ jɔl kɛ lat. Ɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä, exactly bɛ thuɔ̱ɔ̱r din ko̱r mɛ. Cɛ rɛ kɛ mɛ tɛ̈r jɛ kɛn diaal kɛɛlɛ. Tɛ̈r jɛ ram mi tekɛ diaspora. Tɛ̈r jɛ ram mi tekɛ diaspora. Tɛ̈r jɛ ram mi te piny kɛ puɔ̱nydɛ. Tɛ̈r jɛ ram mi te raar kɛ yio̱o̱kɛ. Cɛ baŋ ni diaal thu. Cɛ na diaal ŋa̱r ŋa̱r. Cɛ na diaal moc kɛ juath. Cɛ nɛy ti nyin ŋuan kuɔny kä Kenya kɛnɛ Uganda. Ca na kuɔny rol buny kä kɛmnä. Ca na wä nä bär. Ca na wä nä ŋa. Ti nyin ŋuan ci nɛy wek kɛ stress nyin ŋuan ci nɛy wek. Cɛ dee dee bä lan yɛ kɛ lɛp lɔrɛ. Can te mal. Kä Kɔdhɔra. Na mi kɛ gamɛ la bɛ lat la jɔl kɛ jɛ lieny in ko̱r ɛn ɣöö tuɔɔk ɛ di. Ko̱r cɛ rɔ bi nyɔk nyɔk. Ba nhɔk nɛy ni ko̱r mi ba lat mɛ ci rɔ bi nyɔk nyɔk. Ci na nhɔk ruac ba lat kä bɛ ciɛ juey ba lat ba nyɔk nar nyɔk ba lat bi nar nyɔk nä ba ma lɛl ba dä ba ma lɛl ba dä ba cɛ jɛn in go̱r nɛ yɛ. Mi wiaa but yɛn ja̱a̱ŋ a go̱r a mal mi gɔaa a bi na nyuur a bi na mal dhɔr a bɛ tëë mal. Banɛ jɔl jɛl la kɛ lieny. Bakɔ liŋ peda bia wä liŋ pedun. Kuɛn la mɛrɛ ɛ kumɛ Kiir bia ni mɛrɛ ɛ gak ni yɛn a Kiir. Ci nɛ ɛ bi nhɔ. Thilɛ Kiir mi gak nɛ kɛ rɔadɛ. A yɛn ja̱a̱ŋ ti a jɔw Kiir. Mi a cɛ kɛ loŋ kum nan tɛ ja̱ŋ mi kɛ mi thin kum mi nan mi ca cɛ kɛ ambassador kɔn ya cɔl ka cɔl yɛn ja̱ŋ dial thin. Ambassador tɛ ja̱ŋ mi wä ta̱ra̱ thin. A ku ja̱ŋ Bar Gadhal kɛ ku ja̱ŋ Alɛ Nil bi wä ta̱ra̱ thin kä ambassador kɔn ma jiɛ benefit dɛ yɛn ja̱ŋ yɛn dial. Kuɛ la wä kɔn nuɔrɛ ila bä ram kɛl bä jiɛn benefit dɛ. Cɛ nyɛn mi ni nhɔk kɔn wa ya mi nɔ. Kɔn nuɔr kɛ liw. Mä tɛɛ mä lar kɛ bi ji̱ dhɛ lɛ bɛ te thi̱n kä bɛ te kɛ rieth thi̱n. Ŋa̱ŋä liɛŋ a gɔaa yɛn nuɔrä mɔ yɛŋ kɛ thäm. Ɛn ɛ mä lar kɛ kɛ kui̱ nuɔrä ɛn a gat nuɔrä tɛ kɛ ray bɛ rieth thi̱n. Ɛn ɛ ciek nuɔrä tɛ kɛ ray bɛ rieth thi̱n. Ɛn ɛ dɔaŋ nuɔrä tɛ kɛ ray bɛ rieth thi̱n. Ciɛ duŋ ram kɛl mi naŋ ni jɛ organize ɛ White Army mɛ ɛ duŋ ciɛ organize ɛ nuɔrä White Army. Gaŋ kɛn ɛ mä nuɔrä kɛ gaat nuɔrä kɛ di̱t nuɔrä kɛ piny nuɔrä. Amäni piny nuɔrä bɛ ŋa̱c ɣöö ci na ruac kɛ ja̱ŋ. Piny nuɔrä puɔ̱nydɛ bɛ ŋa̱c ci na ruac kɛ ja̱ŋ. Amäni buɔ̱m ni ti a yuɔr thi̱n ba jiɔ piny ca yuɔr buɔ̱m ni ca ilɛl ni a ja̱ŋ ca ilɛl ni nɛ piny bi na ruac kɛ ja̱ŋ. Nɛnɛ cɛ jiök. Mɛ tëë kɔn ja̱a̱ŋ kɛ yɛ kɛ ja̱a̱ŋ bɛ kɔn naŋ ni dee kɛ cɛ jiök. Dɛn tuaŋ mɛ ruac jɛ bi dɛn tuaŋ diɛn rɔ nyɔn kɛ ben mi wuth thil ŋän dɛn tuaŋ mɛ dɛn tuaŋ diɛn thi̱n ca dap ni te di ca thi̱n ca rɛy dɛn tuaŋ mɛ ca dap. Ca dap kä Bentiu, ca dap kä Jikäny, ca dap kä rɛy Pangak, ca dap rɛy Lɔkä. Dɛn Tɔŋ diɛn a thi̱n, Dɛn Tɔŋ cɛ kɛl. Nyandɔw, Nyandɔw diɛn a thi̱n. Ɛn Gar Kui̱rä, Gar Kui̱rä diɛn thi̱n. Cuɔ la bot nɛ mɛ lat yɛn ɛmɛ, ɛ gak ni yɛn kɛ ɣöö nɛnɛ, ɛ nɛy ti ŋɛ̈ny ni kɛ lɔ nɛy ti go̱r nɛmɛ, nɛnɛ gak ni yɛn kɛ community. Mɔ ɛŋɛ kɛ thäm. Gak ni yɛn kɛ community. Cäŋ ram la kui̱c ɛmɛ dan cɛ ŋɔaŋ cɛ ŋa̱c yɛn te di. Mɔ ɛŋɛ kɛ thäm. Mɔ ɛŋɛ kɛ thäm. Cäŋ ŋa ram la gak ni jɛ lɔrä cɛ ŋa̱c ni pa̱ny gak na kɛ ja̱a̱ŋ, ko̱rä kam na kɛ ja̱a̱ŋ. Cäŋ ram la gak ni, ay ko̱rä mɛ ko̱r ku thilɛ kumɛ ala kumɛ kɛ South Sudan. Wiaa gɔlɛ jɛ listener. Ca kuiŋ raar, wiaa gɔlɛ jɛ ambassador. Dee ku kɛn ka thi Nuɔr ma ambassador mi gɔ̱a̱r, gan Nuɔr mi gɔ̱a̱r, mi gɔ̱a̱r mi dee la ambassador. Dɔ̱k kɛn thilɛ ka Nuɔr dan dhiec ti thuɔ kɛ degree ti dee kuiŋ kä ambassador. 99.9% dee kɛ la ja̱a̱ŋ. Kɛn diaal. Kä bia wä cɛ kumɛ ja̱a̱n. Bia wä ja̱a̱ŋ cɛ nyin mɔ kumɛ. Ɛ kumɛ Kiir. No, cɛ kumɛ Kiir. Ɛ Kiir yɛn cɔl na kärɔa, no, cɛ nɛ bi mislead. Kɔn ci nɛ thuɔk gɔ̱a̱r gaar, ci nɛ bɔk nɛ wee muɔ̱ɔ̱n diaal kuɛn. Cakɔ te wee muɔ̱ɔ̱n, cakɔ ben kɛ Western world, cakɔ ciaŋ Western world guic, cakɔ te kɛl ram bor. Mi ku kɔn diaal liŋ kɛ pɛl, mi kɔn diaal ŋi̱i̱c kɛ pɛl wän, yɛ kɔn ŋi̱i̱c kɛ pɛl cueerä, yɛ kɔn ŋi̱i̱c kɛ pɛl leerä, yɛ kɔn ŋi̱i̱c, ko ram bor, yɛ kɔn ŋi̱i̱c kɛ everything. Mä Kiir lär ram bor thim bi ma län. Ram mi bo̱o̱rä leer cɛ kueŋ raar, ɛn ni wan cɛ kueŋ raar, ɛn kac cɛ kueŋ raar, ɛn ni cɔal lä kueeth cɛ kueŋ raar, ɛn la na jɔɔr cɛ kueŋ raar. Mɔ ɛŋɛ kɛ thäm, mɔ ɛŋɛ kɛ thäm. Ram mi bo̱o̱rä pɛl diaal cɛ kɛ kueŋ raar. Mi go̱o̱n ɛ wan ɛ wään kɛ degree ram mi bo̱o̱r. Mi go̱o̱n ɛ leer, ɛ leer kɛ degree ram mi bo̱o̱r. Mi go̱o̱n ɛ cueer, ɛ cueer kɛ degree ram mi bo̱o̱r. Mi go̱o̱n ɛ ɣöö jɛn ram mi bo̱o̱r ɛ gua̱n kac, ɛ gua̱n kac kɛ degree ram mi bo̱o̱r. Mi go̱o̱n ɛ tha̱a̱ny, ɛ tha̱a̱ny kɛ degree ram mi bo̱o̱r. Anything. Thilɛ mɛ bäl mɛ bi ram mi bo̱o̱r, bo̱o̱r banɛ lat, banɛ jiäk ram bo̱o̱r, ram bo̱o̱r tɛ ti jiäk, tɛ ti jiäk kɛ ram mɛ länä. Ma na nath. A jɛ nɛ cia nɛn mëë pay derɛ bɔm nɛ nin ti mëë pay Iran bɔm. Ni cia nɛn cɛ Iraq kɔnda, cɛ Afghanistan kɔnda. A ni nɔ ma kɛ ram mi bo̱o̱r. Kärɛ ciötdɛ kui̱ŋ thi̱n ɔ. So yɛn cia nɛy bi leny kɛ pɛl yɛn ja̱a̱ŋ thilɛ mi bia nyɔk leny nɛy jɛ la̱r yɛn ɛ walɛ mɛ yɛn ja̱a̱ŋ thilɛ mi bia nyɔk leny nɛy bia wä nɛy mafi. Mɛ wiaa nööŋ kɛ kac takɔ ji̱ kac yɛ. Mɛ wiaa nööŋ kɛ wan takɔ wan. Wiaa nööŋ kɛ cueer takɔ cueer. Ɛ wiaa nööŋ kɛ ji̱ kac yɛ takɔ ji̱ kac yɛ. Ɛ wiaa nööŋ kɛ ji̱ luɔm takɔ ji̱ luɔm. Ɛ wiaa nööŋ kɛ gak takɔ gak. Ɛ wiaa nööŋ ko̱r takɔ ji̱ ko̱r. Thil mɛ bia mɛ ri jek wiaa nööŋ kɛ ler bi takɔ kɛ ler. Thuɔrɛ but nɛ te pany kɔn wä dala thok mi a ler wala ler jiɛk lat takɔ kɛ ler kɛ cadat. Takɔ kɛ ler wun takɔ ler man kɛ cadat. A da̱k mɛ mɛ dan wär bupɛ ri bi duɔt tap takɔ kɛ a mi yɛn mi da̱k mi a bi lat kɛ yɛn te pany takɔ kɛ a mi yɛn mi da̱k kɛ a wur kɛ a ciek te dhiŋ kɔ. Mi la da̱k ɛ lɔŋ min wä nɛ kɛ a ɛŋu kuɛn kɔ yɛn kɛ a rɛ bɛ da̱k kɛ a la daba bum kuɛn daba kuɛn yɛn kɛ a te di mi. Mëë dal a bun anɛ nɛ gal ɛ wur mɛ jiääk tɛnɛ kuän kɛ nɛ pany nɛ kɔ diaal. Doi mëë dal ŋä pat ŋa kɛ la kuän ba wä doi yɛ kuän. Ɛn doi nɛ pany kuän ɛ min kulɛ ɛn goŋ kuän nɛ pany kuän nɛ ba kuän lat. So thilɛ mɛ nieu kä kɔ. Kɔn tëë kɔn tëë la dual nɛ kɛ tëë la guɛy kɛ mëë dal nuɔr wala ɛn ti ci nɛ päl bɛ ŋa̱c kä America mɛ ca kä ŋa̱c. Ma yɔ̱ŋ ta̱a̱ in yɔ̱ŋ. Ma ni di gɔw ta̱a̱ ni di gɔw. Ma nana ta̱a̱ kɔ nana. Thilɛ mɛ bia mɛr nyɔɔ wään kɔ yɛn ja̱a̱ŋ bakɔ dual kɔ jɛ. A bakɔ nɛnɛ ca lä nuɔrɛ mɛ dan nuɔrɛ wal. Cɛ mɛ la lɛlɛ bi kulɔ tuiny kɛ jɛ. Cia rɔ bi nyɔk kɛ tuɔɔk. Mɛ wiaa nuɔr ni jiɛ bi ni jiɛ nuɔr wiaa nuɔr ni gɔw bi ni gɔw nuɔr. Mɛ wiaa bɛ lar kɛ pɛl pɛl kɛ wan bakɔ lar yɛ wan. Ci thuɔ̱n ni ri̱c ni gar mɛ carä. Ri̱c ɛmɛ tëë gar mɛ ca̱r ɛmɛ la mɛr kɛ mɛ ba jɔɔl la ɛ te mɛ dee bi wee a ca can wänɛ kɛ riɛr ɛ wal kä ta̱a̱ ni thi̱n. Ɛ riɛr cɛ thuɔ̱k ri̱c ɛmɔ cɛ thuɔ̱k kɛ jɛn gar mɛ ca̱r. Ri̱c ɛmɛ bi ben ɛmɛ tekɛ na dee ɛn tɔa nɛmɛ. Tekɛ na a Pɔl ɔ nɛmɛ. Ɛ ri̱c ɛmɛ bi ben ɛ. Tekɛ luk nɛmɛ. Tekɛ nyandɔw nɛmɛ cɛ ri̱c bia wan kɛ pɛl. Lo̱k nɛy ni kɛ. So jiɛn dee lar yɛ wä yɛn mɔ lär yɛn a kä jum mɛ ŋäcnɛ kɛɛliw. Kuɔrɔ bi kui̱ nɛ manɛ duɔlɛ kun manɛ wä plan ku yɛn ja̱a̱ŋ bia wä kä nuɔrɛ di bia pɛl ni wayami ko cɛ wujun gɛy kɛ wayami. Ko cia guany a yɛn a kɛn a kɛ a kɛ nɛy ti cuɛɛr ca wä jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cikɛ cuɛɛr. Cia guany a kɛ nɛy ti na̱a̱ nath ca jɛ cikɛ na̱a̱ nath. Kɛ nɛy ti ma̱a̱c nath ca kɛ jɛ cikɛ ma̱a̱c nath. Kɛ ni ti ji̱ kɛ gaat ti nyin tiɛnɛ ca jiɛ ci gaat ti nyin tiɛnɛ. Kɛ ni cia anything ɛn kac cia lar ca yɛ jɔl päl ɛn kac bia lar wi̱c muɔ̱n kɛ li̱w cia thilɛ kac rɛ pa̱ny cɛ wi̱cun ku lɛ̈k thi̱n. Cia kɛ wen ɛ den a ruac kɛ waya mi ku cɛ wi̱cun lɛ̈k thi̱n ku ka̱c ni kun diaal kulu cikɛ thuɔ̱k. Cia kɛ bok kɛ tɛ ya̱rä kɛ nhial ca ŋur nyan kɛ yɛ muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm. Cia ben kɛ piny ŋot ɛ nyan kɔ yɛ. Cia ɣɔn kɛ yio̱w ŋot ɛ nyan kɔ jɛ yɛ. So min dee lar yɛn nuɔrä a lɔ jun bum ti lar kɛ ja̱a̱ŋ kɛ Jubɛ ti ŋäcnɛ ikɛ. Bä kɛ la baba lar yɛ bi la mi galam bi gɔ̱a̱r piny. Ja̱ŋ jɛn lɛ plan kä ɣöö nɛ ŋäcnɛ ɣöö bɛ ruac kɛ White Army gööl bɛ ram la kä bɛ cɛ ruac ji̱ bun ji̱n kuäär White Army ram bun ji̱n kuäär White Army ram bun ji̱n kuäär White Army la dɔl nɛy ni kɛ. Ŋän kuäär bi ram ba ram ɔ kä ba jɔ bun ŋän kuäär White Army rɛy lɔ kä ba wee bakɔ wee ba biɛt ko ŋäcnɛ yɛ ciɛny ɛn mi koth. Kä cieŋ yɛr nan bi nɛ ni bi ko̱r bä kap cuɔ̱ŋ. Ram mi ŋän White Army kä pan ka ŋän kuɔrɛ bak juɔ̱ŋ ɛ ba cieŋ yɛr ram bi ko̱r thuk ŋäcnɛ yɛ gua ŋäcnɛ yɛ lar jɛn wuni. Cia nɛ bi nyɔm misleading ja̱a̱ŋ cie mi te de pay mi ya ben kä nɛ cia la bɛ la ruac dun la ba ram wala Kiir ma palɛ jɛ ruac ni kɔn Kiir dee gɔ palɛ di. Wala yɛn ja̱a̱ŋ palɛ kɛ ruac ni kɔn kɛ kumɛ den ruac kɛ kumɛ ŋa kumɛ ma ja̱ŋ. Mɛ ben ji̱n ja̱ŋ kɛ jiɛn kumɛ cɛ ŋuun ɛ nuɔrä bɛ ɣöö nɛ kɛn ja̱ŋ ni nɛ ben wi̱c ja̱ŋ ci ben a pa̱nykiɛn nuɔrä ben wi̱c ja̱ŋ wi̱c jiɛn mɛ te ni ja̱ŋ thi̱n ŋäcnɛ yɛ. A cä yin nuɔrä papä nɛ bɛ ruac kɛ ŋa nuɔrä ti kɔn bä kä Juba ni bɛ jiök kɛn wala kɔn te di pa̱ny bakɔ ko̱ kɔn nuɔrä diɛn a mat diɛn a jal kɛl bi nɛ dɔl diɛ jɔl diɛ kɛ jɔk kɛ kɛ cieŋ ni ni gua̱a̱m bi thi̱n ni. Ŋän ma ci dee thi̱n ɛnɔ ŋän ba kɛ Juba ba wä Kiir ba ŋa̱c wä ɛ wi̱c ja̱ŋ ni jɛ. Ba wä jɔ ji̱n ɛ ku ben ɛ ja̱ŋ ma ja̱ŋ bɛ dhil wä bi lɛ ben ji̱n. Ko̱t ɛ pa̱ny bɛ dhil wä bia no̱o̱ŋ ɛ kɛ ŋa̱r ti kɔn bia kɛ no̱o̱ŋ rɛy nuɔrä ɛ ben ɛ yɛn ja̱ŋ pa̱nykun. Kä mi ci ben ɛ yɛn ja̱ŋ pa̱nykun tia̱k ɛ la̱t ŋotdɛ. Mi cia gɔr ba ruac yɛn ja̱ŋ pa̱nykun bia ja̱ŋ ni kɔ ja̱ŋ nuɔrä ɛ ŋotdɛ ɛn duɔr nanɛ. Cɛ nyɛn thɔwdɛ nɛ. Yɛn ŋot ya lɔcun kɔc. Mi wia jɛ wä liŋ ba American ba jɔ cak ruac kɛ White Army. Ɛ ci na wä ruac kɛ White Army kä Pangak. Ɛ ci na ruac kɛ White Army rɛy lɔkä. Ɛ ci na ruac kɛ White Army kä Bentiu. Ɛ ci na ruac kɛ ɛ kac kɛ li̱w. Thilɛ thuɔ̱k mi te thi̱n. Thuɔ̱k de wä White Army ŋotdɛ kä rɛɛ riɛtdɛ kä rɛɛ na lar. Komi ŋo̱r kɛ White Army jɛn ŋo̱r nuɔrɛ jɛ. White Army thilɛ mission gɔlä. Cɛ organization ma tekɛ mission gɔlä. A jɛn ji̱n Rebecca, a jɛn ŋa̱n dɛn tɔ̱a̱ŋ, a jɛn RG, a jɛn ŋa, a kɔ Apollo, a kɔn diaal. Cɛ ram kɛl White Army. Ɛ nuɔr. Cɛ mɛ dee bä kap kɛ thac ram kɛl bɛ wä lar ŋin. Cɛ ŋa nɛ ŋa dee tɔ̱a̱ŋ ma ŋa ji̱ dee pa̱ny dee ŋa bɛ lar ɛ ji̱n. Dee rɔ jɔl bä yi dee ji̱ nuɔrɛ ŋa dee cual kɛ nɛ wä nɛ ŋa nɛ wɛr kɛ nɛ nɛ ti kä ŋa cɛ mi lar kɛ cɛ ji̱ liŋ. Ɛ kɛn nɛ kɛn nɛ kɛn ji̱n dee Apollo. Bi Apollo lar ŋän nɛn mi nɛn jɛ nɛn nɛn mi guɛy thi̱n min jiɛɛn ba gɔ̱a̱r piny. Bi ram rɔ nyɔk wä bä wee Rebecca ji̱n bi Rebecca wee mi nɛn mɛn. Cɛ ruac ram kɛl. Mä ŋäc yɛn ɣöö ruac ram kɛl White Army ɛ duŋ ram kɛl kɛ dɔ̱ŋ bi gɛraar cɛ kɛ duŋ organization ta̱a̱ te ka IO nä ka IO ta̱a̱ mɔ ka IO ta̱a̱ mɔ gɛraar ka IO lakin White Army thilɛ gɛraar mɔ gɛraar ram kɛl gɛraar nuɔrä. Cäŋ a ba lar nuɔrä jɛn nɛn nɛn go̱o̱r namɛ bi na wee kä jɛ. That's it. Thikɔ te diɛn. Cäŋ a bi nuɔrä jɛ lar gɛraar mi cakɔ lɛ kɔ nuɔrä jɛ nɛn. Kalas bi ni cuɔ̱ŋ thi̱n kɔ nuɔrä. Bä cuɔ̱ŋ thi̱n ŋän dɛŋ bä na jɛ lar nuɔrä cɛ thuɔ̱k. Tham ŋa̱c yɛn wä dɛŋ la yɛn ciaŋ ci ruac ci nuɔ̱ɔ̱r diaal ci ruac ci nuɔ̱ɔ̱r diaal di ŋäc yɛn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn cuŋ kɔrɛ. Ŋäc yɛn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ti muɔc ŋä kɛ tham kɛn i̱ da̱a̱n di kɛ mi cia kɛ guic mi ci kɛ guic kɛ jɛn cow kɛl kɛ ruac la ŋäc kɛ nuɔ̱ɔ̱r da̱a̱n ya muɔc kɛ tham kɛn ŋäc kɛ. Kä dɔɔŋ ti kɔn in guic kɛ jɛ kɛn ti go̱r kɔn lat ɛmɛ jɛn gua̱a̱r dɛ min dee go̱r jɛ ɣöö dɔaŋ go̱r ɛ ɣöö kuɛ ram mi di̱i̱t la go̱r lat jɛ thuɔ̱k ram mi jɛ cuuc go̱r lat jɛ thuɔ̱k mɔ ma ɣëë yɛ ma di̱i̱t nɛ. Duun mɛn kɛɛrɛ diɔ̱k ŋuan tap du mɛn pi̱i̱ ku tin kuän du mɛn mi ca mi mɛn duɔl du mɛn. Jɛn go̱r dɔaŋɛ ko̱ cɛ dit go̱r ɛ wälɛ go̱r ɛ gua̱a̱th bi wälɛ ben thi̱n go̱r ɛ gua̱a̱th bi kuändɛ ben thi̱n ko̱ cɛ la ram mi di̱i̱t. Ci dee wä jiön ɛ kɛ lɛp lɔr mɛn ni ba kun ba no̱o̱ŋ ba kɛ no̱o̱ŋ ɛ nyin ku diaal kɛ ruac kɛ lɛp lɔr cɛ nyiɛn ben ɛ luäŋ. Koko lä nɛy ni cie marä kɔ kä ci nɛy raa lä ni puɔ̱nydɛ kä. Ŋän dɛk mi ram a cä dee ku ruac in te dee pa̱ny dee wä nyuur takä nyin dee wä la̱t. Ɛn walɛ mi cie mɛ takä bi dee dee wä la̱t ni nyin kä dee wä la̱t ni nyin kä dee wä la̱t ni wä dee wä ni ŋän in Jubɛ dee jiön kä kɛ la muɔc ɛŋä position. Ɛ ŋän dɛk mi la̱t ŋän bä wä ni kä jɛ. Marɛ cucnä. Ma lenɛ cucnä. Ruacdä cucnä. Ma dɔŋɛ cucnä. Nyaadä cucnä. Gatdä cucnä. Ŋän kärɔa bä muc ni thok ŋän kärɔa. Kä nuɔr kulɛ ni. Kä thok kä Maluaŋ in America mi bɛ dhɛl wä bä lɛ wä kuan raan kä Maluaŋ thok kä America mi. Ɛŋu mɛ dee lɔ nyɔk ni ɛ go̱r gaat kä dee ku nyuur mɛ gaat nyin tiɛn ti gaat di ti cɛ kuɛn tekɛ man. Ɛn ti te piny ti tekɛ kuɛn tekɛ man te di te gaat rɛy diɛn kɛ ti kɔn in ti jäl ti ka̱n kuɛn kɛ ta̱a̱ kɛ nyam mɛ ciɛ mɛ mɛ ka̱n kuɛn ta̱a̱ kɛ ŋuɛt mɛ ci kuɛn ta̱a̱ kɛ ŋuɛt mɛ ken kuɛn tekɛ ŋä. Cu la gui Dɛn Tuaŋ, Dɛn Tuaŋ mi dan ɛ handsome guy cu gui ni jɛn lɔrɛ. Dɛn Tuaŋ ɛ handsome guy ŋɛ mi lɛrɛ. Dɛn Tuaŋ is not just come from Gulu. Ɛ wä ni nɛ jɛn ni thilɛ ɛ gaat ɛn kɛn di nyin tiɛn ni ti nɛ ciɛ mi ŋäcɛ jɛ gɔaa ŋäcɛ kɛ gaat mɔ cikɛ bi ruac kɛ mɔ la ŋäcɛ jɛ. So Dɛn Tuaŋ don't come for Gulu. Nɛy ti ŋa̱c kɛ ŋä mi wi̱i̱ raan wä thiee Dɛn Tuaŋ. Mi wi̱i̱ rom kɛ gaat nyaadɛ kɛ wi̱i̱ rom kɛ gaat gatdɛ bi la surprise. But ɛ kɛn dee lan kɛ ɛ ko̱o̱ŋ. Ɛ lia. Cɛ lia kɛ ti ca ka̱m ŋa Kuoth. Kɛ ti ka̱m kɛ ŋa Kuoth cɛ ti wa mac ni kɛ kɛ raan cɛ ti kɔk kɛ ti ka̱m kɛ ŋa Kuoth. Ɛ muc Kuɔth dee Kuoth jiö ci ŋä moc lɔŋ kɛ ci ŋä moc lɔŋ kɛ ci ŋä moc mɛn. No, no, it's not. Gar kɛl dee gaat ti ji̱ nan dhil liŋ kä gaat ti ji̱ nan dhil dee gaat dee gar kɛl dee liŋ ɛ kɛn kä gaat da̱ŋ ŋuan. Ca wä jal kɛɛl mɛ yɛn ŋuan tölɛ duɔ̱ɔ̱r. Dee duɔ̱ɔ̱r dee mi di̱i̱t dee la̱t. Lakin ji̱n kärɔadu dak ɣöö di̱i̱t mi di̱i̱t la̱t. Ca com ni yɛn nɛ yɛn bia kä dak gua̱a̱n ta̱a̱ thi̱n nyierɛ cɔrɔ bi ga̱a̱ŋ ca com ni ga̱a̱n yɛn. Ɛ wiaa kuën ɛ kä wiaa go̱rɛ kɛ män ɛ wiaa dap bä ciɛ bä du lɛl ɛ nɔ cɛ jɛn. Yɛn bia ji̱ kueŋ wi̱r nɛ nɛ walɛ dee tɔ̱a̱ŋ ɛ com ni wun ɛ nɔ. Ca com ni wun ɛ wiaa kuën ɛ te ram ɔ kɛ garaar ciëndɛ. Te ram ɔ kɛ cia̱a̱ndɛ. Te ram ɔ kɛ nyiŋ kɛ ti lɛtɛ. But community kä ɣöö ba lät. Lanɛ ni community ni kɔn diaal. Ar wee da̱a̱ŋ mal ma di lɔŋ mal ma gɔaa. Lanɛ ni community kä kɔn diaal. Kä jɛ luɔth kɛn kɔn kɛ kɔn ila jal ni kɛɛl kä mi̱eth ni kɛɛl kä lan ni kɛɛl. Ku dapa mi a lär kɛɛl ni mi̱eth kɛɛl ko̱r ma cäŋ ca kɔn juɔc thin a wal. Ko̱n dhɔran thilɛ car thilɛ kuän ɛn kuän jieen jɛn ni kɛ la jieen a kɛ ciö ba kulɛ ca no̱o̱ŋ gua̱a̱ ca yio̱w jɛ kä thi̱n nɔ. Jɛn mi na kulɛ tëk nɛ kɔn tëk kɛ nɛy ti kɔn ci bɛ raar rɔ pa̱ny kä Uganda kɛnɛ Kenya kɛ jɛn Juba ni ŋuan tëk kɛ nɛy ti raar. Kä Kuoth no̱o̱ŋ a raar te pa̱ny luäk raar raar nɛ ci nɛ mi̱th kärɔ. So dee jiön ni yiɛn ɛnɛ ruac nan kuɛn kɛ Santino Dɛŋ Wuɔl kɛnɛ nuɔrɛ kɛ ca nyɔk a tuɔɔk kɛnɛ walɛ mɛ kɛnɛ thiaŋ kɛ nyuɔmɛ kɛ liw kɛnɛ thi̱n kä ɣöö bikɛ bɛ rɛy waya mi̱i̱du. Bikɛ jiec Kuoth ɛ rɛc ba kɛ pal cuny rɛc ba kɛ bɛ ga̱r rɛc. Muk kɛ ben ruac kɛ kɛ kɔn. Cɛ ri mi bɛ nyɔk kuën yɛn a ram nan ci ben ma ta̱a̱ kär bɛ nyɔk kuën ji̱ mi ben let. Muk kɛ bu ruac kɛ kɔn go̱o̱r kɛ ruac kɛ nuɔrɛ. Ɛ nuɔr kɛnɛ ja̱ŋ thilɛ mi guial ɛ kum ruac nɛy kɛ ji̱ ruac nɛy kɛ nuɔr kɛnɛ ja̱ŋ bɛ ben lap kiɛ lap ja̱ŋ. Mi wee ben bɛ ben lap ja̱ŋ in ki̱i̱r. Mi wee ben tha̱a̱ŋ tin dee wuɔl bɛ ben lap ja̱ŋ. Mi wee ben ŋa bɛ ben lap ja̱ŋ bi na bi nyuur nyuur na kɛ ja̱ŋ ja̱ŋ ŋu la rɛw dumɔ. Bɛ kuɛn bɛ kuɛn ba thiec bi na ruac gua̱a̱n tuɔɔn duɔ̱ɔ̱r thi̱n ba kuɛ lɔcdɛ bɛ liŋ kɛ kɔn wä la kuɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r ba kɔ liŋ lɔc ran. Kä la liŋ i̱ duɔ̱ɔ̱r lɔcda. Ŋɛn mä tɛkɛ mä kuɛyä bä nuɔrä thiec nuɔrä ɣee ca kɔn ruac. Nuɔrä ɣee bia kɛ bia ruac ni. Ɛ cäŋ thiec yio̱w bɛ jäl ɛn Canada bɛ jäl Australia bɛ wä Europe bɛ ben bɛ wä piny ni kä kɛm ni. Ciɛ mi wala rɛ kä Jubɛ ɛ wä na Jubɛ ba kuɛn kä Jubɛ, no, no, no. Wä na Kenya wa kuɛn kä Kenya, no, no, no. Ba kuɛn kä Uganda, no, no, no. Ciɛ mal organization kɔ la tɔy na hotel bi wä mi̱th no. Kɔn cam na anything. Mal yɛ mal hotel mi wala hotel ya wä ba wä tɔy kä hotel mɛ ni ba wä dol kä Nairobi. Ɛ ba wä dol Nairobi ŋäc ni yɛ ram ta̱a̱ ni America mɛ ŋum wa gɔr Nairobi na ma dol dee dol ni piny. So mi wa bä dol kɛ jɛ bi nɛ bi nyuur kɛ yɛ. Ba jɔ ja̱ŋ biakä banɛ bi nyuur ba kɔ jɔlɔ kɛ nyuur kɔ nuɔrɛ diaal. Thi nuɔr ma palä. Thi nuɔr ma ci bi riet thin. Ma kiri jɔw du jiɛ thin bɛ thiec jɔn ŋa dɛŋ kä mi ca lar mi dan dee riet kä ŋan ka riet. Nuɔr in palä nuɔr ma te kɛl kɛ kumɛ. Nuɔr ma te kɛl kɛ ja̱ŋ. Nuɔr te kɛl ja̱ŋ ca dämɛ thiec ji̱n rac du luŋ ni te kɛl kɛ ja̱ŋ ɛ ja̱ŋ. Bɛ ben kɛ idea ja̱a̱nɛ ko tɛk kɛɛl kɛ kɛ raandiɛn bɛ ben ban idea ba bi lat ja̱a̱ŋ ɔ jɛn idea dɛ. Ko jɛn cɛ rɔ mar ja̱a̱ŋ. Rɛy nuɔ̱ɔ̱r thim bɛ luɔ̱ŋ kɛ riɛth thim nyuuri. Mark my word, my friend. My friend, mark my word. Mä ti kui̱ ja̱a̱ŋ nɛn ta̱a̱di pa̱nyɛ ti kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. A cäŋ mɛr kɛ ji̱ kɛn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn liɛn kɛ jiök jiök ji̱ ji̱ ram mi gɔaa. Nɛy ba i̱ kɔn yuɔr pinyɛ kɛn kɛn i̱ jiök ji̱ ram mi gɔaa tɔ. Mark my word. Nɛy ti ba i̱ kɔn kɔl pinyɛ kɛn kɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱r ti ji̱ kɛɛl kɛ jiök ti jiök ji̱ lɛri mi gɔaa tɔ kɛn ba i̱ kɔn kɔl pinyɛ kɛn cäŋ kɛl.